Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere toplama, çarpma, çıkarma ve bölme işlemlerini 3. sınıfını göstereceğim. 122'yi 405 ile topladım. 2 5 daha 7. 2 0 daha 2. 1 4 daha 5. 93 4 ile çarptım. Arkadaşlar bu arada sesim kötü gelebilir çünkü biraz hastayım. 4 kere 3 12 elde var 1 yaptım. 2'yi de yazdım. 4 ile 9'u çarptım. 36 buldum. Bir de elde vardı. 372 oldum. 142'yi 25'ten çıkardım. 2'den 5 çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. Burası kalır 3. Burası olur 12. 12'den 5 çıktı 7 kaldı. Arkadaşlar tam olarak göremiyorum da. 3'ten 2 çıktı 1 kaldı. Bir daha aşağı sayımız 117. Bölme işlemini yapacağım. En zor işlem aslında bana göre çok kolay bir işlem. Altının kafasına vururuz. Altının içinde 3 2 defa var. 2 kere 3 6. Alttan 6 çıktı 0 9 daha aşağı 9. Kalan 9'un da kafasına vur. 9'un kafasına vururuz. Aşağı indir. Kalan 9'un kafasına vururuz. 9'un içinde 3 defa var. 3 kere 3 9. 9'dan 9 çıktı 0 diye yaptım arkadaşlar. Umarım bu işlemlerimi beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.